Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Julai 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawwala. Ónorare Rohingya MCN ottí bicí ahám hotá fottí zonottí zanon sá, añárar guijja hontí mori aiccé dé yían. Fottí zonottí zanon sá, guijja hontí mori aiccé dé yían, hone maijjé dé, añárar cúañr hone haitté dé yían zanon sá. Hárbar goddar uggúa uçé, goddar híbaye dé goré, lekin goddar maincé bana dé uwá dé. Íba hon goddar, añára kiyal gorí. Foila cúrur mazé Rohingyatté aziyar Bormar Mogor hóborot mazé tuillé dé, Rohingyatté agelóta búçor akúañri asé. Age tónor baade mazótte besáf gorí loi félail. 2010 ot aiyóre abbar akúañri diyé dé íba óiye dé militeri. Ongsingani, ongsingani gorí hodún manúic mori gele goi diya, iín bekar. Summa ana, 21 fanimma dhub mari mori gele goi diya. Añáráre mazótte ziín 2010 or mazé búçor akúañri diyé, íba óiye dé militeri parti. Rohingyare diyé dé. Tóile militeri partiye akúañri di 2015 or mazé abbar íba loi félaiye yían hoódde. Añárar bicí maincé bút di faijjé. Korib 10 lakottí baró bicí manúic Rohingya bút di faijjé dé. Bút diyé dé ín beggín sada kath loiyóre. Beggín ki loi? Sada kath loiyóre. Añárar asóli kath dé ekkán diyan, ekkán diyan, fañssán, doccán, ze ziyót asé yían mazé fottí zonoré ordar goijjé dé óile, fottí nemirire ordar goijjé dé óile, añára fottí nemiri olaye zudi hín sulai salai loi félaiyé dé óile, añárattu de accíl hín loi félaiyé nái. Tóile añárattu búçor kath nái, notá fán gorí oré loi félaiyé, hín ordar hár? Mogor. Kiyá? Subai komandor zibá táke, híbar ordar mozin, hé subar mazé ziyán de asé, kanun karwai ó, híyan híbar andar uore ó. Toi héçe uore beggín Mogor uore, Mogottí zottór mazé faraiyé cisibá, Mogor kanun beggín zottót Mogor uore soler, toi Mogor ordar mozin de asé, zedún fulic fiyada accíl, híin beggín tarár ordar uore soillé. Beci issá. Tarár ordar uore soillé, faiyé mottor siriyóre añára cissín loi félaiyé. Faiyé mottor siriyóre loi félaiyé añára cissín. Ziín añárattí bút dibar akúañri, decót solafira goríbar, decót táka beggún. Tóile korib 10 lakoró beci Rohingyaye 2010 ot mazé ki diyé dé? Bút diyé. Militeri parti akúañri diyé dé. Aró 90 parti asé dé, híine akúañri no dé Rohingyare bút dibolla buliyóre. Itará akúañri dedde héçe yó, militeri partiye akúañri diyé dé héçe yó, Mog beci naras accíl, Rohingyaye fottí zonor dorozat zai zaiyóre doroza baijjai baijjai, tuáñra añáráre dibane, tuáñra dibane, tuáñra dibane, tuáñra dibane, fottí zonor doroza baijjai baijjaiyóre, honikiyé de asé Rohingyare akúañri no de. Militeriye akúañri donor zoriya Rohingya beggíne bút faiyé ó dode. Bút di faijjé. Zene bouk, añárattu bút fa foredde, bút di fara foredde. Añára kissú nai de eçe, añárattí lombor zoma foredde. E halotor uore koume bút di. Héçe Aung San Suu Kyi re beci bút diyé de asé. Baki raha ehón bút dibolla buliyóre añárattu 2015 or mazé zaiyóre tuthule ki goitté no de? Búçor dháke uddá zaitó no de Rohingyare. Kiyá? Golde baror mazé duizon Rohingya, noni ki nam hoó, goto baror mazé 2010 or e barot duizon Rohingya parliament foijjonto foóñiccé diyó asé. Mane, duizon Rohingya parliament foijjonto foóñiccé de héndilla yó asé. Toi e halotor uore 10 lak maincé bút di, duizon Rohingya parliamentot foóñiccíl, aijja manúic híinoré 2015 or mazé tuthule frecá goijjé de íba manúic honnúa yián só. Tuthule théaito no de de manúic híinoré. 10 lak manúic híinoré. Honnúa en hoilé, ehón uggúa zibá nekiya Pre Tongsu Gongso Party buli hoór, ya uggúa noiya uiththé dé, e bosór fac goijjé dé, íte honó mikkátti tíai no fare dé, ítare bicí salak dé tálla, oti salakor golat dóri. Oti salakor ki? Golat dóri. Mane, bicí salak kuwalaile héndilla. Toi 2015 zai, añáráre thúthule búthot mazé de asé íte aito no de. Pidawngsu Gongcó parti hoódde zibár Tura U Cue Maung. U Cue Maunga ze hoór, ze niki ehón Pidawngsu Gongcó partir ciyarmen hísabe, ugathá hísabe ze roiyé, girós hísabe ze baindé, híte goijjé dé. Kiyólla híte accíl dé parliamentor zimmadar. Mane, parliamentor mazé híte, ki en hoilé, añára Ruáingga zubanor mazé hotár híinoré de asé aijjó, koumor moótte hotá uçí no aiyé dé étella, hotá híin aijjó tái giyé, híinoré ki hoibó en hoiyóre. Toi Bormá hotár mazé híinoré naiyeká en hoó. Tóile híte yíanor zimmadari accíl dé hétalla bóliyóre, íte nize baze itaráre assú tulá baiyé, kiccú de Mog de añárálla bóliyóre keénkuwa goróinna asé yé. Mogor fóñti yó kiccú manúic nái né? Mogor fóñti yó kiccú manúic asé. Añárálla bóli Mog keénkuwa goróinna asé, Mogor fóñti yó kiccú manúic asé. Beggúne to hotá yían tuillé, tóile tulíyore ekkuare kanun fac gorí félaiyé. White card ola honókiye bút di nofaribá en hoi. Híanor mazé zimmadari adai goijjíl dé hone, íte Tura U Cue Maung hoódde íte. E Tura U Cue Maung hoódde íte adai goijjíl dé yían de, ubedde hísabe no. Cue Maung sábe hoódde, zibá parliamentary uggúa MP Ruáinggar. Tará accíl dé ottót boóut, tura boóut, hóraf boitta hóraf, gomor boitta gom. Ze zeddúror báfiyóre gom, gom gorí fare ériye, ekkán cisoré de honó ezzon háillaga bodoli nofaré. Cue Maung sábe hoódde hían policy goijjé dé, yían ubedde no, kanun no. Yían kanun no. Ki hoiyé dé? Hoódde white card zaráttu asé, hítara bút di nofaribó, en hoiyóre ekkán fac goijjé dé, parliamentor mazé. Hían honó mikká kanunot asé dé no. Honó ubeddír mazé leká nái. Uitará hotá ekkán tuillé, parliamentor membar ókkol zará asé tará, íte de asé héçe, order de de zaga híanor mazé Tura U Cue Maung aiccíl. Honnúa moigga eri Pidawngsu Gongcó partir ugathá zibá asé ehón íte. Híte yíanoré zimmadari yíanot aiccíl. Uitará zettót untí awaz tuillé, híte héçe uore uggúa temporary de asé, uitarár awazor uore ekkán assú leikké dé, hotá leikké dé, itará bút di nofaribó en hoiyóre. White card ola bút di nofaribó. Tó bút di kiyá nofaribó dé, híanor ekkán lamattú hotá no leké, híanor lamattú hotá óilde ki, hítarar maa baf naingan sáo no, thairon sáo no. Keén hoódde? Naingan sáiyo no, ítarar maa baf thairon sáiyo no. Hétalla ítara bút di nofaribó dé. Híin Mog ókkole zaiyóre óre parliamentor mazé tuillé goi. Parliamentor mazé tulár fóñti fóñti uite yó yíanoré Mogor assú loiyóre ar íte nizor bazar pawar estemal gorí háiye dé ri fucá. Noóile kiyólla en hoitó sómma na. Tóile hode ítara bút di nofaribó hoi kanun fac gorí félaiyé, lekin ubeddír mazé honó mikká leká nái, híin noiya fac goijjé dé din íba. Tóile zaiyóre kanun fac gorónor fore zaiyóre te kiyólla di nofaribó dé yían fusár goijjé ar bút, hode ítarar maa ya baf duní zonottí naingan sáiyo no, thairon sáiyo no. Tará naingan sá thairon sá no dé hétalla, hítarattú bút dibálla honó ezazot nái, en hoiyóre yíanoré de asé ítara hotá yían assú mani hotá, hotá tuillé dé hotá yíanoré de asé fac goijjé dé. Parliamentor mazé uggúa ene hotá fac goijjé dé. Parliamentot uggúa ene hotá fac goijjé dé. Hé duror mazé Ruáingaré ar 2015 mazé ki no goré, bútot zaito no de dé. Tóile decótta no de, naingan sáiyo no, thairon sáiyo no, Híyan keéngorí ót faile hodin white card ola, zará niki Bormár mazé white card dóijje, ítara decór tairon zakat no. White card hodin yai ita teke, yai mani honor dóilla uggúa, sur gorí Bangladecóttu, bidecóttu aiyóre táikke de hodún manúic, yai táikke de honor dóilla. Hín decóitta no. Yai ekkúa. Híba decóitta no, étalla ítarare white card diya giyé de, white card zaráttu asé, ítara bút diya no zaibo, decóitta no de étalla. White card hone diye añáráre de, Moge gumra nac gorí félaiye white card diya mazé añáráre. Mog. Beggín Mog. White card híyan loiyóre parliamentot hotá uçé yíane ulda naddi. Abbar parliamentor híntu ulda naddiyóre hoçé aiccé, ódode white card uore. Intu hotá uçí giyé de white card loiyóre uçé parliamentot. White card ottú hotá abbar intu uçí ulda naddi. Uçé nayika zimmadari adai goijjé de uá. Pidhongsu Gongsu partir uggúa. Toi híte hotá yíanoré ekkuare sil mariyóre, híyan mazé ar bút di no faribó en hoiyé mottón añárálla ki óigiyoi, bút bon óigiyoi. Añára 2015 mazé uggúa Rohingyaye white card olaye bút di no fare. Tóile white card hín añáráre hone diyé? Moge diyé de. Mog hókumote diyé de. Zin añárar zindigi bosóijja ducmon. Iín honódin uddá añárállai dustó ói no faribó. Honódin, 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 honódin. Ziín añárálla zindigi bosóijja ducmon. Añárár bodolar mazé añáráre de asé tók dibolla bóliyóre, e bagiré de asé Bormá sorkare banaiyé de. Añáráre tók dibolla. E bagiré Bormá sorkare banaiyé de. Añáráre bana Ruáingaré tók diyóre ósibolla. Toi, ya, zibá niki DHRP hoódde Mastar Anuar sáb tarár zibá uggúa, democracy loi ókkoré party. Híbar ucco sóong hoódde híbaye athúaremu, híbaye hoódde añára honókkan noiya amor magidde noó. Añáráttu 2010ot, yar age 1990 mazé añára de asé búçor MP óilam. 1990 óil, 2010ot óil, iín añárar MP ókkol age age asé de, iín baade ehónor hálotor mazé military thing goríyore yar bader hálotor mazé añára ziín niki añára de asé, uggúa decór mazé MP óilam. Añáráre akúare ziín diíl, iín dito hoóidde añára. Ki dito hoóidde? Añáráre ziín akúare diíl, híin dito hoóidde añára. Añára furan akúare, noiya de asé, añára honókkan tolob goridde, magidde, héndilla noó. Hono hoódde ucco sóong hoódde zibá uggúa niki, DHRP r, Mastar Anuar sáb tarár partir de asé athúaremu, híbaye, de asé yían hoódde eriya. Ere fóti aró, de asé Kofi Annan Commissioner Haji Elwen sáb, zibá de asé, Islamor beci dhoóñr boniyóre tíaiyí. Toi íbaye yó hoódde ki añára de Ruáingaré age ziín diya bail, diíl, age ziín diíl, híinollá añára cúkuriya. Ar ehón ziín loi félaiyé de iín añáráre age diíl de iín loi félaiyó, diíl an de, diíl a de yían cúkuriya. Toi iín loi félaiyé de iín abbar do. Duniyaiye yó nodóre fán, Kofi Annan Commission ane yó yían hoódde. Éçe yó yían leikká asé, Ruáingaré akúare do ziín ziín bon gorí félaiyó híin do yían hoódde. Bol bútore aró bicí hotá asé, bicí hotá asé, híinor mamalar mazé. Toóu de asé, ehón ze hálotot mazé fare, añáráre zettót mazé militariye foñt diyé foóila cúrur mazé. Nuksan goijjé de yó militariye, foñt diyé yó militariye, saiyá. Te militari háilla gano, Moge militarire dahái diyé de, Moge, militariye nuksan gorí faijjé de, háilla ga militari no. Mogo fóñti, guñça Mog fóñti. Éçe óilde ki sobse boro añárálla buli óre honnúa bok, Mog óiye de fóñti. Toi Moge loizai militari diyé, militari añáráre háñzaiyé. Barbar mamala óiye de éçe bútore. Ehón Mog bagi ókkole dui ekzon, dui ekzon militari dóriyoré añáráre safai dibolla, militari maijjé de, en de, on de, en hoó. Lekin iínor ful, motamuti zedukkún, mul góthonar maza asé, iín óilde Mog. Iín óilde ki? Mog. Añáráre bak nodon decór. Te e halotor uore zeén óuk, añára abbáro zodi, parliamentor mazé MP boni faron, añára kiccú ehóno 3 lakor uore, korib 3.5 lak, 4 lak foijjonto manúic ehón eçe asé, en hoór tarár gona muzin. Te 3-4 lak manúic ziín asé, iíne bút di farok. Héddur foijjonto kucíc goró. Zeddúr iíne bút di farok, héddur foijjonto kucíc goró, ziyáne bút di faille torika ar dóilla. Ze dibo duk, doroza ze kúli dibo duk. Héçe mazé arekkán hoódde ki, dase komishonar ottí dase, midiya ola ókkole fún goríyoré fusár goijjé, komishonar hoódde añára ehón nohoiyúm. Añára ekkuare dase midiya mitin goríyoré duniyaré zanai diyum de, tuáñra telifónor mazé juab diyoré añára hotá yiánoré furai nofélaiyum. Midiya mitin goríyoré dase bútor komishonar zibá asé, Rohingyare akhóre dibo né nodibo, ki goríbo nogoríbo, toi hoódde añára ekkuare midiya mitin goríyoré duniyaré zanai diyum de en hoór. Toi baki raká ehón, aró bicí mehénotor zorurot asé. Ziín asé híin zodi añárar tóra bohút cíñor boniyoré tíai faredde óile baki yián mumikká zaiyóre bohút kessú óit fare. Bohút kessú óit fare. Wokto laibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúnoré share goró, bicí zoruri. Link gán share goró.